Nav trade txhua tus, yog koj tsis tau saib clip no koj yuav khuv xim heev thiab koj trade tsis tau kam lais ntau na, tsis tau nyiaj ntau na yom. Tam sim no Bitcoin na nyob rau las khas yog 27,200, nws kheev nqis los rau 26,800 tawm. Tam sim no saib nyob rau time frame 15 nas this na. Kuv coj peb pais saib tias yog ua li cas yog koj tsis saib clip no koj thiaj li yuav khuv xim heev thiab koj yuav trade tau nyiaj tsis ntau na. Kuv muaj ib qho ua tua yaj rau peb saib na. No yog ib order los yog ib maiv uas kuv trade tseg nyob rau hauv tas las forex na. Kuv muab coj los ua tua yaj rau peb saib. Kuv muab sell na yom, kuv muag puag saum tus las khas yog 28,411 dollar na. Kuv mus yog 0.05 lot os. Ces kuv muab rau peb saib tias kuv paub maim kam lais nyob rau qhov twg no na. Kuv paub maim kam lais nyob puag hauv 27,400 na, 27,400 yom. Qhov no yog TP na, 27,400. Tus hauv qab no yog kuv sell limit saum toj los tab sis tsis txog, ces nws tseem nyob sell limit yom. Ces paub maim qhov no tab sis nws tseem mus dhau na yom. Tab sis yog tias koj tsis tau saib clip no kuv ntseeg tau tias koj khuv xim xwb xwb li os. Vim li cas? Saib raws li clip thib ob na. Yog tias los txog qhov no xwb es koj twb piv lawm na yom, ces koj tau me me xwb na. Tab sis yog koj cia tos ntev yom, thiab no nws los txog qhov no lawm no, puag ta mas nyob qhov no xwb na. Ces no nws los txog hauv qab no lawm, zoo li koj tau ib nyuag ntau zog lawm na. Ces yog koj piv tam sim no na, yog koj piv tam sim no no ces koj yuav laib yog 22 dollar no yom. Piv txwv tias yog tam sim no kuv piv kiag no yom, tam sim no yog kuv piv kiag no ces kuv laib 22 dollar na. Tab sis mas kuv tsis piv thiab no, tseem tsis tau piv thiab no. Ces nws los hauv qab ne, puag ta mas nws nyob qhov no xwb kuv twb tau 22 dollar lawm na. Ces no nws los txog qhov no, nws los txog qhov no lawm zoo li nws yuav nce na, zoo li nws yuav nce. Ces yog hais tias koj uas muab piv qhov no lawm no ces koj yuav tau me ntsis yom, tab sis koj tseem khuv xim thiab. Vim li cas? Vim hais tias nws nce mus yeej tsis txog koj tus las khas saum no li, nws yeej rov qab nqis na. Kuv ntseeg tau li ntawd ces kuv thiaj tsis piv na yom. Ces saib mus, yog piv tam sim no tau 23 na, tab sis tsis piv ne, nws rov qab yuav pib liab lawm os. Tus no tawm xam nyas rov qab pib liab lawm os, zoo li nws yuav nqis na. Ces yog piv tam sim no tau 25 dollar tab sis kuv kuj tsis piv thiab na. Ces dhau los qhov no, qhov no ua 30, saib 30 time frame 30 nas this yom, yog nws liab zuj zus. Yog piv tam sim no tau 26 tab sis kuj tsis piv thiab. Tsis piv ces thiab no ces nws kuj tau rov qab nce na, tau rov qab nce lawm os. Caj cus hauv no na yom, nce mus saum no na. Ces thib no yog tias nce txog saum no ces yog koj piv ces koj tau me lawm xwb na yom. Ces yog tias koj tsis piv no ces pliag nws nce mus nce mus nce mus tsoo SL ces koj yuav pawv thiab os. Ces yuav ua rau coob leej no muab piv nyob rau lub sij hawm no, yog koj tsis paub clip no koj khuv xim nej no tiag. Kuv paub maim kam lais ne, paub maim kam lais nyob pw hauv no ne, paub maim kam lais na kuv nyob deb, nws los txog lab dam no xwb twb rov qab pib nce lawm na yom. Ces tsam tsis txog no ces muab piv no na. Tab sis kuv tsis tau piv na, nws zoo li no, nws nce mus me ntsis saum no xwb, nws twb rov qab nqis lawm thiab na, rov qab nqis los txog qhov no lawm. Thaum nws nqis los txog qhov no nws rov qab tawm tus xam nyas ntxim li yuav nce dua thiab na, ntxim li yuav nce dua thiab. Tab sis kuv kuj tsis piv vim tias kuv los saib nyob rau TradingView na, nyob rau TradingView yom. Tam sim no nws los txog rau cud uas muaj muaj khuam xiaj na, xws li tias RSI no nws dhia nyob phais nws txoj xeeb no yom, los tsoo txoj xeeb tab tom nyob rau cud tsoo xeeb na, ces nyob rau qhov khuam xiaj tias yuav nce los yuav nqis na, tab tom nyob rau qhov no, ces kuv tsis piv thiab. Ces toj pais nws kuj nce lawm tiag na. Toj pais nws nce lawm tiag os. Caj cus no kiag lawm ces nws pib nce lawm, ces ua rau yus poob siab thiab. Yog koj tsis tau saib ces koj yeej piv lawm os. Tab sis kuv mas kuv tsis tau piv no ces toj pais ne, nws twb pib nce qhov no yom, pib nce qhov no tab sis txog qhov no nws ua tug liab liab los lawm thiab no, ua tug liab liab los lawm. Nce caj cus no tab txog qhov no no ces ua tug liab liab ntev no los thiab. Ces zoo li uas yuav no, yuav nqis los thiab ne, saib txog qhov no kiag na. Twb nce kiag saud lawm, teg nqis kiag dhau plaws los lawm thiab. Yog koj xaus li kuv no saum no no ces koj zoo siab zog lawm os na yom. Kuv ntseeg tau tias nws tseem nqis no ces kuv thiaj li tsis tau piv xwb. Tab sis coob leej nws yeej yuav tsum piv lawm na yom. Kuv thiaj muab clip no rau peb saib kom ua ib qho kev kawm rau peb, peb thiaj thwm tau order ntev ntev. Ces los saib nyob rau TradingView yom, kuv saib nyob rau TradingView. Chim no no ces nws dhau txoj xeeb lawm no na. Yog nws dhau txoj xeeb kuv khij no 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 ces nws muaj kaj hais tias yog nws dhau hauv lawm no ces nws lut lawm na yom. Ces tib neeg uas feem coob lawv yuav them muag ntxiv no ces nws poob qis na. Kuv ntseeg tau li ntawd. Thaum kuv ntseeg tau li ntawd lawm no ces kuv thiaj cia nws mus nws na. Tab sis kuv muaj ib lub kum coj peb trade xab phob thoom kham na nyob rau hauv Forex, yog tias leej twg xoom cai no los nrog kuv qhaub kum tau na. tab sis mas qhab qhaub kuj yog 200,000 kib toj hli os, los yog muab laij xab lij tias ib hnub 7,000 kib, ib hnub 7,000 kib no na. Ib hnub them 7,000 xwb tab sis mas yuav them pes pob 200,000 toj ib zaug na yom, ces 200,000 toj ib lub hlis os. Kuv tseem tab tom qhib lub kuj no yog nto 15 leeg thaum twg ces kuv pawj siv na, tab sis mas chim no tsis tau nto na. Ces tseem txais xab mas xim peb cov Hmoob lawm tias leej twg nyiam trade forex, tsis yog trade cryptocurrency, yog trade forex no ces xav mas los khaub tau na. Ok, ces chim no nws nqis los pw hauv no na, 27,500 tawm xwb, nws tsis tau txog 27,600, 27,400 yom, kuv paub maim mas 27,400 tab sis mas hauv no lawm no ces kuv npais ib teg noj lus lus tso, qhov no mas noj lus lus xwb na. Yog leej twg tsis npais los tsis ua cas, yog leej twg tsis kab xiaj ces tsis npais tsis ua cas na, qhov no kuv npais ib teg noj lus lus, ces kuv paub maim noj mas pw saum las khas yog 27,900 cav cav, 27,900 cav cav noj kam lais saud no. Ces thiab no teg los txog qhov no, thaum kuv npais mas nyob rau cuv no na, thaum kuv npais mas nyob rau cuv no xwb, nyob rau cuv ntawm no xwb. Ces thiab no nws poob los qis hauv no tas rov qab nce mus teg saum 27,900 tawm ces tsoo kuv TP saum no na. Ces kuv mam li rov muag saum no los, kuv mam li rov muag ua dua ib maib saum no los. Maib no mas kuv muag tab sis kuv maib es kuv nws tseem nyob nws os yom. Kuv muag ib maib saum no teg saum no noj lus lus los, teg dhau no tso SL los lob kam lais na. Ces dhau qhov no li los tom no ne, nws nqis los tob lawm tiag os, qhov no nws nqis tob zus tob zus li no na. Tsim no nyob rau tus las khas yog 27,600 tawm na, ces nws nqis los lawm yom. Sell thwj thwj cus no ces koj yeej laib kam lais os. Tab sis ua li cas kuv ho muag nyob rau cuv no thiab? Coob leej kuj tseem xoom xaiv tias cas txog cuv no kuv ho paub tias yuav nqis no na yom, es cas kuv ho li muag tawm no na. Coob leej kuj tseem xoom xaiv tab sis mas txhob xoom xaiv, nws muaj niag hab niam tab na. Nws nqis los pw hauv no lawm na. Ces yog tias leej twg xav khaub kuv lub kum trade forex no ces xav mas scan na, siv koj lub WhatsApp los scan no ces nkag kum tau. Tab sis mas ua ntej koj yuav nkag kum koj yuav tsum tau caim 200,000 kib mas kuv thiaj a nub mas koj nkag kum. Nej tsuas scan ces thov nkag kum pom nej tus npawb nyob rau tod ua kham khom khaub kum, tab sis mas tsis tau khaub kum thaum twg yog nej caim nyiaj 200,000 kib tuaj rau kuv tus npawb xis lawm no ces kuv mam a nub mas nej nkag kum no na. Nyob rau trade thoom kham ces kuv yuav qhia rau peb trade thoom kham tiag tiag na, tab sis qhov no no ces yog thoom kham uas peb trade nyob rau nyiaj promotion, nyiaj promotion uas nyiaj kheej kham na, tam sim no kam lais 2,000 dollar. Ces los saib nyob rau uas Bitcoin dua na yom. Bitcoin ces kuv muag nyob rau cuv pab saum li xeeb liab no yom. Ces tsim no nws los nyob rau cuv no mas yog ib cuv tawv kawg nkaus na. No yog saib time frame 4 xuab moos na. Cuv uas txoj xeeb xiav xiav ntawm no yog ib cuv tawv tshaj plaws li na. No yog ib cuv tawv tshaj plaws li. Nws los tsoo ntau lwm heev na, tsoo ib lwm, ob lwm, peb lwm, plaub lwm nkaus na. Los tsoo plaub lwm nkaus no na, nws xav mas tsis dhau li yom. Tab sis cov cuv tawv tawv li no no ces yog thaum twg dhau lawm no ces nrov vwg rau hauv na. Vim li cas? Tus twg los tus paub tias ub dhau lawm lauj no ces lawv ua dhia kaus tag, lawv muab muag tawm tas, lawv yeej paub tias yuav poob mus deb no na yom. Ces kuj saib nyob rau qhov no thiab, saib no ntau qhov sib txuas na yom. Ces nws pib dhau lawm no ces kuj muaj kaj tias nws yuav tsum dhau xwb, tab sis tsuas siv sij hawm ntev zog, vim hais tias yog siv 4 xuab moos ne, 4 xuab moos no ces nws tsuas siv sij hawm ntev zog tos, ces tos tiag no na. Tos tiag mus ntxiv ces nws kuj dhau los na, dhau los deb na, dhau los deb na. Ces tim no tus las khas nws kuj poob los txog 27,100, dhau kuv paub mais na, tsoo kuv TP lawm ces kuv laib kam lais na, tsoo kuv TP kuv laib kam lais os. Tim no nws poob tiag ne na. Ua li cas kuv thiaj tias nws dhau nyob rau cuv tawv tawv li kuv hais na. Dhau kiag txoj xeeb no ces neeg muag heev li kuv hais os, dhia kaus pij poog pij poog los xwb na. Tsoo ib teg, ob teg, peb teg, ces teg plaub dhau plaws na. Teg plaub no dhau plaws lawm no ces neeg muag heev ces thiaj poob nrov vwg pw saud los tsoo kiag kuv TP lawm na. Ces kuv thiaj laib kam lais lawm os. Muag pw saum no los xam maj tos nws mus mus los los mus mus los los mus mus los los mam los tsoo na mas tau kam lais ntev kawg nkaus na. Nws yeej tsis yog uas sai sai kiag li, los yog tias tsis yooj yim kiag na yom. Muag pw saum no tos mus, twb zoo li rov qab mus tsoo lawm, rov qab los dua rov qab mus zoo li yuav mus tsoo thiab, mam los mam li tau kam lais na. Yog koj saib clip no lawm vam tias koj yuav trade koj yuav siab ntev tau na. Tab sis kev trade siab ntev no mas thaum tau tau ntau os, thaum tsis tau ces poob, thaum tsis poob los cia li tsis tau ntau thiab. Thaum thaj yuav twb tau ntau lawm ua ib pliag rov qab los tsoo SL los rov qab los txog yus txoj xeeb ces tau me me xwb no, kuj muaj tib si na. Tab Tam sim ua ntej koj yuav tod koj yuav tsum nkag siab tab laj no. Qhov no yog kuv trade qhov uas maiv yog uas 0.07 kuv xav ntawd tau 42 dollar na. Tab sis maiv ib ces kuv tsis muab rau peb saib yom. Ces thaum nws nqis los tob tob lawm na, nqis los tob tob li no ces tag lub zog no ntau li no lawm ces kuv yuav na. Kuv npai ntau heev, kuv npai ntau heev nyob rau cus no na. Npai pw hauv 27,000 cav cav 27,100 tej kuv npai ntau heev os. Ces sim no nce, pib nce na, pib nce saum no ces yuav tau kam lais no yom. Pib nce ces pib ntsuab pib xiav zuj zus lauj. Pib nce pib xiav zuj zus ces tam sim no saib nyob rau las khas pas cuj npas na. Thaum kuv npai yog pw hauv 27,000, 27,100 rau pab mam no yom. Ces kuv paub maim noj kam lais nyob rau 27,300 ne, 27,300. Ces peb pais saib tias zoo li cas lawm, tam sim no las khas Bitcoin kiag na. Tam sim no kiag las khas Bitcoin na 27,300 na. Caj cus uas kuv hais kuv yuav ntau. Kuv yuav caj cus no na. Kuv yuav ntawm cus no ces nws xam maj uas nce me ntsis saum xwb yom. Ces nws twb rov qab nqis los hauv na. Nws xam maj rov qab nqis los hauv no, nqis hauv no, tab mas rov qab ua zaug nce tuaj mus tsoo kuv TP na, tsoo TP 27,300 mam li tau kam lais na yom. Kev trade no mas tsis yog tias koj pawj kiag order pab no ces koj yuav cia li tau kam lais kam lais kam lais kam lais kam lais pais tsis yog na. Nws yeej muaj qhov dhia mus dhia los koj yuav laib ib pliag poob ib pliag laib ib pliag poob ib pliag li mas os. Tab sis koj yuav tsum saib tias koj yuav pom yuav tos tau cov kuaj koj tau kam lais no xwb na. Ces no ces las khas Bitcoin nws kuj txog li paub maim kuv tso 27,300 TP rau kuv lawm na yom. Ces nyob rau clip no kuv muab coj peb saib tias, yog koj uas tsis tau saib nyob rau clip li no no ces koj yuav siab tsis ntev yom, ces koj tsis txhob maj tos kom koj tau kam lais ntau no. Kuv thiaj muab clip no rau peb saib tso kuv mam ua cov clip txoos tom ntej hais tias vib khob Bitcoin nyob rau hnub no tag kis ne nws yuav muaj ua kam los tias yuav muaj thib thas mus nyob rau sab twg no rau peb saib na. Yog tias koj saib nyob rau clip no lawm, vam thiab cia siab hais tias koj yuav ua siab ntev, ces mam sib ntsib dua nyob rau cov clip txoos tom ntej. Thov tsaug ntau.